The Kas Futialo. Give him a big round of applause, ladies and gentlemen. Just came to share some music with you. It's the best place to be. All right, please. Turn it up. Come on, turn it up. Such a beautiful crowd. Listen. There's a lot of definition of pop, but you couldn't find it anywhere else but here in the Samoan village. Listen. Move along. Kusha leve e ake kia I le mawhaya e se ili o naka pili e se e no fo tu mau pe mali uli la whapusa tumu ato I whawhiwa pe matanga I malala se I whaasa I aasa se I whaasa I aasa se I whaasa I aasa me aseo mai po I o whika I whika ange kangaka se kui alo whika se kui ese a kulenge levera Pengua mawau ki se machela Hangi maya se savili Vama lili ai levera Hangi maya se savili Vama lili ai levera Soli Danger man, let's go Break! Come on, let's break! Ua ofia maua Sa umore Sina malolonga Make some noise if you're enjoying yourself. Put your hands together, put your candles together, put your purse, put your meals together. It's a great day. And I feel love coming on. Live up it there, yes. Listen. There's so many definitions of how. You know who it is. Ua e look my foot, I whamalo si my foot, yo pepa e whainga kaonga let me go. Either love me or let me go. Ka whiki my foot, leve vela, kick my lugolang kamela, oi se kuli ngai mumela, e a makala wa me show. Se I whaasa, I aasa, se I whaasa. You go girl, a hune ngā ngero ki ngō pei o se siti, ka rele li wo umanga su. Looking on the fever, hanging my se savili, Fama lili, I the vela, hanging my se savili, Fama lili, I the vela. Se ifa aasa, se ifa aasa, feel, style, break. Ua ofia maua Sa umore So good to be here. Sina malolonga The greatest stage to perform on. Right. It ain't going anywhere. Right here. Say what you. I live on the time I say I do my best. Listen. Yes. Are you having a great time? Yeah. I'm just warming it up for the Pacific Underground group that's coming after me. All right. Yes. Right here. Kayla Regals. Let's go. Yes, sir.
Listen, listen. Ye pea mea uma ila ila. Sila sila emo emo mai pele wila. Makangi a wha maki mungo pele ila. E mawhaia o ngā e mawhaia musika. Wai ka lia lava o ko man ko wika. Se awe se ngā yoke e whasiwa. Mumu maka pe waloi loi ni masima e o ngā sumalia pe aila. Sumalia pe iau ngai keino te uila. Suma awa fua e kei kaula usista. Ngā sumalia nge ia me uma kere isa. Miki ma pasi pasi mai i o lima. Yes. Like that. Ole ausulu ie. Ole SOS. Make some noise if you're having a great time with the family. We all family right here. Foundation of Samoa. Listen. Chuchu mai the cowboy le popole. Chuchu i chuchu na yo o folo ai. Singa su lenga ki a polo maunga ata au mangeka. Le ma fa fa wa e ka mo fa sela. Ole SOS. Ole ausulu ie. Celebration of language, culture, and everything good about Samoa. Listen. Amore aku mene yai mangulele e se o le neiva alele man I makwai la le au pase se o se mea winga ese le mawalalo o le la fele fa mai wafia va I microphone I saka le pe mai ato sa pepe ai de au na kumaile wa ye se o le pika ale au fase e mo I lava o e fonga yo ba usele e le la longa se popole ha ole ma di pe o se lole e fa mai ole SOS I'm no fear. What's more? Yeah. Only SOS. Kayla Rackle. Take it down now. S. Yes. Don't like Sulu, yeah. Yes. So great to be here. Make some noise if you're great to be here.